Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Koman i lé, La Rényon ? Lé la mèm. Salut Jean-Claude, an form ? Ah, ou lavé in kou d'gitar. Oté, ma antann akordé, mé dovan lo fé. Dovan lo fé, bah oui, bonne chance. Tonm bien. Bonne chance. An prinsip, ouais, mé rès pa tro lontan, sinon lakordèr sa sra pa kontan avèk moin. Bah, li va afolé. Alor, sé pa ke se soir, zot i fé la kuizine ? Bah ékout, oui, ma komans mèt lo fé, ma mèt o fé. Mèt sosis dan lo fé, la. Exactement. Hein ? Parske se soir, kosa néna o meni, la ? Alor, se soir, meni, sé sosis fri fimé avèk brèd shoushou. Ouais. É akonpagné gro poi é rougay tomat. Dakor, sé in spésialité di sid, sa ? Bah ékout, an tou ka, sé in spésialité de shé moin. Ouais. Nou, nou lé trè amatèr de, voilà, in ti brèd de shoushou lo dimansh. Dimansh, brèd shoushou, alor ? Oté, bah, i manz la viann tout la semèn. Lo dimansh, i manz brèd lo lindi. Lo dimansh soir, la, avan de reprann la semèn, in ti brèd shoushou, in ti frikasé. Ah bon ? Ah oui, gro poi. Ah, ben, dakor, nou va voir sa. I pas trè bien. Nou va voir sa tout o lon de la soiré, alor. Oui, pa de problèm. Parske néna pa mal de pèrsone la. Ben, ékout, oui, néna pa mal de pèrsone. Donk, nou lé, néna avèk nou Joël Lamonge du group Marche Tout Seul. Ouais. Néna osi Claudia, sa fiy. Oui. Ansuit, néna Martin, du koté de Saint-Leu avèk nou. Oui. Néna Guy Noël du group Vien Voir Nou. Voilà. Néna osi Patty é Gégé du group Avalanche Tropical. Avalanche Tropical, bien sûr. I akonpagn anou osi. Voilà. Épi, néna d'ot pèrsone ki va fé la kuizine isi, konm, Exactement. la fanm de Joël Lamonge. Néna la fanm de Joël. Oui, voilà. Mé mi kroi ke se soir, néna tout lo moun sa mèt in ti pé la min a la pat. Épi, néna in moun Nicolas, la. Ah, li fé pa kui manzé, li. Koman i lé ? Mé lé la, ou ? Ah, lé la, lé la, lé la. I paré ke sé pa ou ki fé kui manzé aswar. Mi donn la min, mi donn la min, mi shant in ti pé. Dimansh soir, kosa i fé alor ? Non, parske li vien rakont amoin listoir du dimansh soir, la. Hein, vien dir amoin konmsa, dimansh soir, i manz brèd shoushou. Toujours. Toujours. Hein ? Donk sé pou sa ke zot la shoizi se meni-la, alor. Sé in meni té shoizi spésifikman akoz dé jan de Saint-Joseph. Akoz de Saint-Joseph. Voilà, voilà, voilà. Ah, brèd shoushou é sosis frit. Sosis fimé frit. Sosis fimé. Talèr, néna di amoin, ben, poukoi sosis fimé frit ? Mi di, ben oui, nou la touzour fé sa, non ? Ben, sé in spésialité du sud, alor. Mi di, ben, ékout, ben, fo kroir. Mi di, an tou ka, shé nou, konmsa. Poukoi i fé pa frir partou ? Non. Ben, néna di amoin, non. Mi di, ah ouais. I fé rougay osi, hein ? Ah, i fé rougay osi, oui. Oui, i fé rougay osi, voilà. Nou nora lokazion de voir in ti pé tout lo moun talèr, mé an tou ka, eh ben, nou sa komans la kuizine, alor. Alon. Ben, alon, parti, alé, go. Sa voi kèlkin, moin, hein, sa fé in ti introdiksion, i apèl Julie. Ou koné ? Julie Apavou. Oui. Oui. Sa va, ali ? Julie, vien ou ? Ok. Julie, koman i lé ? Salut, ben ça va super, écoute, ben bonjour à tous, hein, bienvenue dans cette nouvelle émission de cuisine et de plaisir créole. Voilà, fé lé kosa soir. Oui. Alor, aswar, nou sa fé in ti kari purman kréol, in ti kari du dimansh soir, hein, oubien, voilà, kan le soir dan la semèn. Ah, ben, koman i apèl sa, ou ? Mé sé pa in kari, in kari kan néna la sos, la tomat, Ah, ben, moin, mi apèl sa in ti kari le soir, konm i fé. Alor, bon, bref, le kari pou, sé vré ke sé a baz de tomat, néna la sos, tousala. Se soir, nou nora pa forséman in tip de kari, nou nora dé fritir. Lé myé konmsa ? Voilà, voilà. Sosis frit. Donk, se soir, sé sosis frit, brèd, le grin, ma kru konprann. Soleil Réunion. Gro poi. Gro poi. Voilà. In rougay tomat isi, parèy. É in bon ti rougay tomat bien fon. Eh ben, le vré repa du dimansh soir. Ben, sa mèm, mi di aou. Paraît-il, parske se soir, nou na pa mal d'artis avèk nou osi, hein. É sa lé bon pou la dijestion é in ti brèd shoushou. Maladi, le ti brèd shoushou ? Oui, oui, maladi, maladi, maladi. Nou va voir ankor talèr, hein. Tout à fait. Mé nou na pa mal d'artis se soir, hein. Se soir, nou na pa mal d'artis, hein. Tout sa a été organisé par Karen et Sanji. Tout à fait, Karen et Sanji qui nous font le plaisir ce soir d'être avec nous. Sé pou sa ke nou manz brèd shoushou, parske sé pou sa. Ah ben oui. Hein ? Donk nou la tenu à honorer, hein ? Enfin, sé pa in stéréotip dé jan de Saint-Joseph, hein. Non, mé pa ditou. Ben, banna i èm bien zot. Ben, kan shakinn na, ben, apré, ben, in pé sra jalou, sa la zi va di sa sé zot brèd shoushou. Hein, Saint-Joseph osi, lé bon. Saint-Joseph osi. Donk voilà. Nou néna osi Martin. Nou néna, oui, néna Martin. Miram, Miram. Oui. Ou koné Miram, Miram ? Ah, ma fine antann son shanson la. Mé ali kontinié ramé. Ah, li ram touzour, li. Ah, sé vré. É li revien pou montr aou ke li lé an fors é ke li ram touzour. Apré, néna bonpé machin. Nou néna in morso osi i apèl Volèr Kabri. Volèr, ah, mé ma bien èm son morso la, i fé ri. Volèr Kabri. Bon. Atansion, dan fon la kour laba, néna kabri, moin. Ébin, aswar, li va shant in ti morso Volèr Kabri pou nou. Nou va di ali. Épi, biensir, nou néna osi le group Avalanche Tropicale. Alor, mi té di Cyclone, mé Cyclone lé pa la aswar, mé fé in koukou Cyclone. Donk, sé Avalanche ke se soir lé avèk nou. Ouais, é banna i fé dézord parèy. I fé dézord parèy. Non, mé Patty i fé pa dézord. Non, mé èl i ariv konmsa, èl lé tout dous, mé apré, néna in énèrzi ki resor dan sa shanson, é sa, nou nora lokazion de voir talèr. Èk Zézé, son mari osi, ki lé la. Tout à fait. Pétèt va mèt la min osi a la pat, ki sé. Ah, bin, i fo bien ke li èd, in. Voilà, konm i di, dan in mariaz, sé lé dé ansanm. Mé bon, in. Voilà, in solidum. In ? Non, sé bien, ou vien voir amoin. Bin, vien voir aou. Vien voir anou. Ah. Du group Vien voir anou, oui. Avèk, a koté, nou néna Ah, bin, Joël Lamonge. Mé non, Joël i marsh tousèl. Ah, bin, li marsh tousèl, li. Ah la la, non, ma voulu alé tro vit. Guy Noël. Alor, donk, atann, nou repran alor, in, parske ma voulu alé tro vit, la. Donk, na Guy Noël, ali, li vien voir anou. Group. Voilà. É Joël Lamonge. Sa marsh tousèl. Du group. É Joël la pa li tousèl parske néna rienk sa fiy. Voilà, voilà. Sa fiy. É bien d'ot ankor, in. Tout à fait. Té, mé na tèlman d'artis se soir ke madam, son ti garson, tout le monde. Spésialis rougay sosis, madam Joël Lamonge, in. Ah oui. Mé se soir, pétèt ke sé pa rougay sosis, in, sé sosis frit. Mé li va fé pétèt le ti sosis frit, le ti brèd, tout ansanm, mé voilà, sera délisié. Dakor, alor, in, bin, nou sera akonpagné par osi Coco é François, konm dabitid, in, pou ne pa shanjé. Voilà, voilà. É pi apré, ki sé, ankor pétèt dé sirpriz tout o lon de la soiré. É pétèt dé sirpriz tout o lon de la soiré, ki sé, koné marmay. Voilà. Par kont, lé kuizinié, nou va pa sité, mé nou va alé voir azot dan in ti instan. Donk, pou konèt la suit, pou konèt la suit, sé konm in séri. I fo rèst branshé, i fo rèst konèkté. Donk, regardez et vous verrez. On y va alors ? On y va. Sa fé in gro plan su le brèd shoushou. Ah bon, mé ou kroi sa fé in gro plan su moin ? Non, su le brèd shoushou. Ah bon ? Oui, mé sa fé in gro plan su le brèd shoushou. Mé bon, alor, bin, dakor, sa va ? Alor ? Oui, sa va, sa va. Ébin oui, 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 nou lé la, nou lé la ankor la, se soir, Julie. Tout à fait, oui. Ouais, sa komansé, la pankor komansé, i trène in ti pé, mé sé konm isi mèm, in, ou koné. Nou lé parèy bann lorkès ki komans la, i fé in pé lantrak la, ou koné. Oui, défoi, na du mal a démaré, mé apré, kan i démar, la, lé parti. Ouais, ouais, le motèr i pèt bien. Sé pou sa ke mi roul o diézèl, moin. O karbir o diézèl, alor ? Oui, oui, mèm si lé in ti pé polian, lé pa grav, in, lé pa grav, parske bientô nou va mèt anou a léléktrisité. Pétèt ke si nou mèt anou a léléktrisité, va alé in ti pé pli vit. Ibrid, an mod ibrid. Ouais, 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 lémision de kuizine, in, lémision de kuizine, in. Tout à fait. Donk, in, arèt le fé de boi, parske le fé de boi, i dégaz du dioxyde de carbone, lé pa tro bon. Ouais, mé sé la kuizine d'antan, an mèm tan, nou onor la tradision. Ouais, mé si ou rès dan la kuizine d'antan, donk i vé dir ke bann loto té marsh o sharbon osi, konm dan tan lontan, in, té marsh o gaz, pétèt osi. Ah non, mé nou onor osi la modèrnité, voyons. Voilà. Bon, la, é la, nou éloign anou in pé du sujé, la. Kosa nou té vé dir, la ? Alon voir banna, parske na moun i kuizine se soir, na pankor vi azot dopi talèr la. Tout à fait. Oui, ébin, nou atann la. Alé, nou sava. Alé, on y va. François ki lé dèrièr la kaméra, lot koté, fé ali in ti koukou. François, nou sava, parske lé bon la, lé lèr la, non ? Sé lèr, on a faim, komansons. Alé, alon, nout introdiksion. Oté, gran zordi, in ? Oté ! Trè long. Alé, alon. Na koup dedan ? Na koup dedan. Alé, alon. Ah, koup pa moin. Oui, alor la, bin, nou tout nou lé réini ansanm, in. La, nou va voir in ti pé, bin, kosa nout tab néna zordi. Nou la fine présizé, in. Bin la, astèr nou voi é nou sa fé in pé la prézantasion de tout le monde mintnan. Voilà, voilà. Lémision la komans konm in radio crochet avèk in ti pé lantrak o dépar. Bin voilà, konm ou la di, i pran le tan pou karbiré, bin apré, kan sa va, sa va. Kan sa va, sa va, voilà. Parske se soir, nou na pa mal de pèrsone avèk nou, in. Tout à fait. Mé sa va, banna, ouais. Alé. Banna i vien dirèkteman du sud lointin, in, far, far lointin. Opé ! Ou trouv nou san loin ? Non, ouais, lé la mèm. Sonji, Sonji, tout le moun La Rényon, bann zartis an tou ka ke nou koné, i koné aou, in. Bin, mi pans, oui. Ouais. In ti pé, in ti grin. Lé pa parske out non lé ékri sou sak CD la dèrièr, pa dèrièr, oubien an tou ka la mazorité dé CD, parske néna bonpé morso. Pa mal d'artis, lé vré, ki solisit pa mal, solisit amoin pou lanrozistroman, tousa. Voilà. Fo dir ke nou na in studio d'anrozistroman ki apèl Studio Sonji. Voilà, voilà, é karé. Mèrsi, madam. Ah, oui, oui, konm diré sèrtin, in, par in Insolidum. Mé ou parl, ou parl. Mi koz konm ou té, ou la détash moin, mon Dieu. Ah bon ? Dakor, parti la mès alor ? Bin, sa mèm, ouais, la bien priyé. Le latin té aprann a la mès, non ? Mé mi sava touzour a la mès, é oui, mi èm bien le latin osi. Donk voilà, insolidum lé dé, konm i di. Voilà, apré, fo dir ke le latin, sé in dérivé de notre langue française, parske nou fé parti de sèt lang latine. Langue latine, tout à fait. Sé pa in lang zèrmanik konm langlé. Bon, alé, nou parl pi de sa, in. Eh, nou sa parl brèd shoushou, nou, la, atansion, in. Voilà. Oui, alor, kosa nou sa fé ? Alor, brèd shoushou, in frikasé brèd tchouchou avèk sosis fri fimé o konbava. Konbava. Sosis fri. É gro poi. Ah. Oui, mé zot la amenn konbava, an fèt. Konbava. Lé dedan, lé dedan, lé sosis. Lé déza dedan. Ah, tout est calculé. Sé koi sa, alor ? Parske moin lavé in pié konbava, moin la di laba, o ka ou, in. Bon. Solision B, si i mank la, o ka ou, mé bon, bin, dakor. Ah, nou la tout prévu, tout, nou. Apré, brèd chouchou, mé apré, nou néna in afèr atèr la, sé koi sa ? Sa, sé gro poi. Sé gro poi k'ou la fine mèt bouyi dopi yèr, in ? Voilà, sé sa. Alor, François ki lé lot koté laba, mi sa oir François, François, di amoin konmsa, néna in késtion pou poz, bouz pa, in. Mi rovien, mi sa oir François. Question qui tue. Voilà. Alor, François, koman sa va ? Ça va très bien, ça va très bien. En plus, ou la vu ke ce soir, nou lé pa vegan, parske nou néna kan mèm sosis. Mé lé vré ke desi, i mank in afèr la dsi la, non ? Sé koi, sé la marmit la ? La dsi, la marmit la, kosa i mank la ? Bin, sé in késtion pièz, sa, non ? Non. Moin, mi diré i mank in boushon. In boushon, boushon. Bin oui, in boushon marmit. Bin voilà, in boushon marmit. Banna, anba dan le sid, bin, nout bann zansèt té abit laba avan, in. Apré, nou, nou la bouz in pé vèr le nor, vèr lwès, tousala. Té apèl sa boushon. Apré, bin oui. Mé nou, apré, nou la oublié solman le mo la, nou, in. Nou di pi boushon, nou. Di pi boushon. Banna i di ankor. Mé néna Joël la manz avèk nou, é Joël, desi marmit, kosa ou mèt ou ? Mèt kouvèrtir, moin. Voilà, Joël la manz osi avèk nou ce soir, in. Kouvèrtir, tu vois, oui, voilà, di amoin, mèt. An tou ka, bienvenue Joël, nou néna Joël, nou néna Guy Noël a koté, nou néna Patty, Gégé a koté, é nou néna osi Martin a koté. Épi nou néna dot pèrsone laba. É, zot i fé in pé la kuizine ce soir, i paré. Sé sa ? Zot i fé la kuizine ? Non, pa nou. Pa nou ? Ah, zot la in ti pé koi ? Non, pa super kui, non. Dakor, é apré nou néna ankor kisa la ? Madame Joël. Ah oui, paré ke ou lé spésialis de la sosis, parske ou rapèl in zour le rougay sosis ki la été fé a l'Étang Salé laba ? Konmsa mèm. In, la mark dé zéspri, sa, in ? La mark, oui. Voilà. Mé moin lé pa spésialis, ma vé éséyé ce jour-là, in. Ah bon, in, ouais. Dopi, lé devenu spésialis. Bin, dopi, in. Voilà, é Coco, ce soir, ou la, mé kosa i ariv out shové ? Bin, mi koné pa, moin la pas sou in kamion, on diré. Parce que je le vaux bien. Parce que tu le vaux bien, hein. Exactement. Voilà, voilà, hein. Et ce soir, il faut dire que nous avons besoin des petites mains, hein, beaucoup de petites mains. Ben, on a déjà commencé, oui. Hein, parce que ce soir, avec le brèd, la, néna bonpé zafèr pou triyé, hein. Ah oui, il faut trier. Hein, parce que dernièrman, la di amoin konmsa ke brèd mouroum, mèt dan le frizidèr, apré, i tap dé kou atèr, la fini. Ah, vaut mieux trier brèd chouchou que brèd mouroum, hein. Ah bon ? Ah oui, 100 fois. D'accord, alors, ok. Mé brèd mouroum, néna in teknik, brèd chouchou, la poin teknik. Mé mi èm bien triy brèd chouchou, oui. Ah, dakor. Mintnan, brèd mouroum, mi mèt konzélatèr. Na lès pou Jean-Paul Volnay. Ti koukou, ouais. Dakor, alor. Ébin, sa va, kèlkin osi, la ? Oh, koman sa va ? Ça va bien. Sa va, sa va, sa va, sa va. Alor, sé koi dernié morso ou la shanté, la ? Kèl dernié morso ? Dernié morso ou la shanté, la ? Lakèl ? Non, pa Lasasin, ba, non, mé sa, tro lon, le tit. Non, mé, ah, ant Lasasin, ant Ipokrit, ant Volèr, ant... Mé non, non, mé ou lé bien la fiy de papa, ou ? Ben oui. Hein ? Joël Lamonge, hein, ke tout le moun i koné, hein. Ba, le dernié morso ki apèl Mariana. Mariana, oui. Voilà, voilà, exactement. Gay fé in ti morso pou moin la, zis konmsa, pou moin rapèl la. Mariana, okip in pé ton mari. Kan li rant le soir, di ali dé ti mo dou. Mariana, okip in pé ton mari. Souvan li di amoin, li la bezoin ton karès, n'est-ce pas ? Ah ouais. Alors, merci, bravo. Mariana, okip in pé ton mari. Kan li rant le soir, di ali dé ti mo dou. Mariana, okip in pé ton mari. Souvan li di amoin, li la bezoin ton karès. Li di amoin, na tro lontan zot té lé ansanm. Mé li konpran pa poukoué Mariana la sanzé. Kan mi ariv le soir, mi rant, moin lé fatigé. Mé kosa mi voi Mariana pou téléfoné. Mariana, okip in pé ton mari. Kan li rant le soir, di ali dé ti mo dou. Mariana, okip in pé ton mari. Souvan li di amoin, li la bezoin ton karès. Yèr matin, mi mont, mi sa la boutik. Mi voi li di amoin, Joël, vien boir in kou. Kom tou lé zour, moin mi pran mon ti dinamal. Mi voi ali, li pran in gran whisky coca. Mariana, okip in pé ton mari. Kan li rant le soir, di ali dé ti mo dou. Mariana, okip in pé ton mari. Souvan li Samdi soir, moin lété dan in soiré. Mariana vien lèv amoin pou moin dansé. Mi di aèl, Mariana, kosa la arivé ? Li di amoin, ou koné ma pi la èk sa. Mariana okip in pé son mari. Kan li rant le soir, di ali dé ti mo dou. Mariana okip in pé son mari. Souvan li di amoin, li la bezoin son karès. Mariana okip in pé son mari. Kan li rant le soir, di ali dé ti mo dou. Mariana okip in pé son mari. Souvan li di amoin, li la bezoin son karès. Ébin, Karen, aou, se soir, ou sa kuiziné ? Si moin, mi sa kuiziné, oui, mi sa donn la min. Non, non, parske, figir aou ke avan lémision la komansé, mésyé out mari, parske sé konmsa k'ou apèl, hein, tout à fait, dan le sud laba, mésyé out mari, hein, mésyé mari, la té fine di anou, tout sa, hein, Julie la té fine di. Kosa ? Ke Karen, li fé sa, li fé le pla ke nou fé la, le dimansh soir. Oui, sé vré. Tout à fait. Hein, nou la fine batiz ali le pla du dimansh soir. Bin, zot na rézon, parske lé konmsa ke nou apèl ali shé nou. Ouais. Pla du dimansh soir. Pla du dimansh soir. Lé brèd shoushou. Brèd shoushou. Èk sosis frit. Sosis frit. Sosis frit, in bon rougay tomat. Voilà. É le gro poi ki va avèk. É pou dimansh soir, avèk sa. Tout osi avèk. Tout avèk. É de koi bien komansé la semèn, hein. Ah, bin, komans bien la semèn. Ah oui. Au taquet. Sa dégaz. Au taquet. Bon, la, se soir, sé pa le poi de Soleil Réunion qui est notre partenaire officiel, on va dire, mais c'est un poi k'ou la rékipéré directement là-bas. Ils sont de Madagascar, bien entendu, ke ou la pri sans étiquette, konm néna in pé i fé aktièlman la, hein, é pi ou la fé bouyi dopi yèr soir. Voilà, sé sa. Se matin, hein. Voilà, ou la bouyi dan in ti marmit, i apèl koman, se ti marmit la ? Une cocotte. Une cocotte minute. Cocotte minute. Voilà, ouais, bann Mauricien i apèl sa tempo. Sé vré, tempo. Pétèt ke Pati i koné, Pati, ou koné ou, kan fo bouyi ? Ah, mi koné pa, moin. Ah, ou fé bouyi poi dan koi, ou ? Dan in kokot. Dan in kokot. Ah, ok, lé bon. Une cocotte est plus, la cocotte est plus vieille que ma fille qui a 30 ans. Non. Oh là là, waouh. 30 ans, 29. Di amoin, di amoin. Eh, i fé ankor dézord kan fine sho dedan ? Ah oui. I sif konm lé trin. Ah, i sif mèm, non. I sif konm lé trin. Ah, i sif. I sif konm lé trin. Eh, ma koni sa, moin, la ti kokot i sif la. Ah, mi èm pa sa. Eh bin, zot la pa ti kokot i sif la, oh. Sa, Joseph ? Sa nou lé nèv, i sif osi. Ah, bin ouais, ouais, ouais. Mé fo in ti tan pou siflé. Hein, mé bon. Mé ma la rajout in ti frékans an plis. Koné, sonji, hein. Pou ki sonji. Ah, voilà, voilà, voilà. Ou lé plito dan lé, Julie koné bien mintnan, hein. Oui. Ou lé dan lé grav, dan lé middle oubien dan lé zégu ? Alor, néna le médium, le grav, le ba, le ba koi, le ba médium. Ba médium. Bin la, bin, i dépan. Nou lé dan lé égu, la. Ouais, oui, voire ba égu, mé dan lé égu. Ah, dan le ba égu, plito ke le ti siflé de trin dési le bann, ba égu. Donk sé in low cut, alor. In tuto sur YouTube ousa té mont anou lé ba médium, lé médium, lé égu é lé koi ankor ? Ah, bon, voilà. Pou l'informasion, Julie, sé in spésialis dé tuto. Donk, voilà. Voilà, ziska zordi, li la ékri son tuto li mèm. Mé n'est-ce pas ? Voilà, eh bin oui, na de koi, hein. Ok, bin, ékout, nou kontinié. Martin, aou, aswar, kosa ou fé ? Néna in shoz i paré k'i fo pa fèr aswar. Amoin parèy, moin, mi prépar zépis. I paré k'i néna in shoz k'i fo pa fèr aswar. Hein ? In sèl shoz solman ke fo pa fèr aswar. Kosa ? Mé di amoin. Fo pa sa vol mon kabri dan fon la. Ah, sur un, ouais. Pandan la vol la mienne. Ah, la vol la mienne. Mé sé pa li le volèr, hein. Sé pa li le volèr, ouais. Sé la viktim. Sé la viktim. Ouais. Voilà. Ok, nou sava ? Alé, alon. Nou sava, nou sava. Ébin, apré, nou artrouv tout de suit dan lémision de kuizine, la, avèk in ti morso ke nou sa fé tout de suit. Sé in sirpriz, mi di azot talèr. Lé bon ? Surprising, yes. Ok, alé, lé parti. Hey ! La Rényon lé la. La Rényon lé la. Yeah, La Rényon lé la. Li lé dan nout kèr, mèm kan nou lé loin de la. Yeah, La Rényon sé ou, sé moin, sé nou. La Rényon dan nout fré, La Rényon partou. La Rényon lé la. Li lé dan nout kèr, mèm kan nou lé loin de la. Yeah, La Rényon sé ou, sé moin, sé nou. La Rényon dan nout fré, La Rényon partou. Rényoné isi ou ayèr, na toujour dan le fon zot kèr. La Rényon, nout nasion, sa shalèr. Parfoi i fo sot la mèr, pétèt pou èt lé méyèr. Mé de out lil, out rasine, nou rès rès fièr. Rényoné dan le mond antié, reprézant nout kréolité. Fé voiyaz nout séga maloya. É kan vakans va arivé, vien bat isi in karé. Retrouv nout bann tèr métisé. É nou sava. Alon. Yeah, La Rényon lé la, li lé dan nout kèr, mèm kan nou lé loin de la. Yeah, La Rényon sé ou, sé moin, sé nou. La Rényon dan le fré, La Rényon partou. La Rényon lé la, li lé dan nout kèr, mèm kan nou lé loin de la. Yeah, La Rényon sé ou, sé moin, sé nou. La Rényon dan le fré, La Rényon partou. Rényoné isi ou ayèr, na touzour dan le fon zot kèr. La Rényon, nout nasion, sa shalèr. Parfoi i fo sot la mèr, pétèt pou in vi méyèr. Mé de out lil, out rasine, nou rès fièr. Rényoné dan le mond antié, reprézant nout kréolité. Fé voiyaz nout séga maloya. É kan vakans va arivé, vien bat isi in karé. Retrouv nout bann tèr métisé. É nou sava. Yeah, La Rényon lé la, li lé dan nout kèr, mèm kan nou lé loin de la. Yeah, La Rényon sé ou, sé moin, sé nou. La Rényon dan le fré, La Rényon partou. La Rényon lé la, li lé dan nout kèr, mèm kan nou lé loin de la. Yeah, La Rényon sé ou, sé moin, sé nou. La Rényon dan le fré, La Rényon partou. Sa, sosis i sort dan lé ba, sosis fimé, i sort dan le sid. Bin, ékout, mi fé dé foi, moin. Ouais. In ron, na poin asé, koné. Dakor, alor. Hein, é madame Joël, ou fé sosis fimé, ou ? Oui. Hein, bien mèm oubien ? Non, pa tro. Pa tro, hein. Apré, i dépan sa la été fé. Ah bon. Si lé salé, pa tro salé. Ah, dakor, alor. I dépan, dépan dé gou. Donk, normalman, ou doi bien konèt out boushé avan, hein ? Sé sa. Pou voir si, o ka, li mèt bonpé de sèl ou pa bonpé de sèl. Si lé tradisionèl ou pa. Voilà, hein, lé bon, alor. Bin, ékout, la, lo sosis lé an bouyi. Hein, épi apré, nou va voir sa dan in ti instan, hein. Jean-Claude, moin navé in kamarad té fé sosis, laò La Chaloux. Mintnan, li fine vié, li la pas son boutik a in ot moun. É li di amoin, bin, ti fé bouyir konbien de foi sosis ? Mi di, dé foi, koi, konm ou, koi. Li di amoin, bin, poukoué, alor, moin, mi mèt zafèr dan lo sosis, é ou, ou tir dan lo é ou zèt lo. Li di amoin, bin, pa bon. Li di amoin, fé bouyir lo sosis pou fé kui, oui, mé solman, zèt pa dolo. Ah ouais. Ou fé avèk lo la ? Non, li lès réduir. Ouais. Li fé kui. Ah bon, apré, li fé la kuizine avèk ? É li fé la kuizine avèk. Par kont, lo dézièm, li fé konmsa, moin. Ouais. Lo promié lo, sé pou lav in kou. Pou lavé, ouais. Apré, mi zèt, mi mèt in ti pé moin dolo apré. Mi lès finir, réduir. Pi dolo, é apré, mi fé la fritir avèk sa. Parske zistoman, li di amoin, bin, moin, mi mèt zépis dan lo sosis, é ou, ou fé bouyir, ou zèt lo. Ah. Mé néna afèr pa bon. Dakor, alor. Bon, bin, konmkoi ke défoi, dé tradision, bin, ansèstral, la, é bin, i fo romèt an késtion in ti pé. Sé vré. Oui. Ouais. Apré, shakinn na son zabitid, apré, voilà, sa osi. Bon, voilà, sété linstan bouyaz de sosis. Hein ? Tan ke sé pa bouyaz de krane, lé pa grav. Coco, toujours comme d'habitude, hein, kan na pa de boutrié, la Coco lé la. Ah, moin lé la, toujour. Coco i asir, voilà. Hein, Julie, Coco i asir, hein. Coco i asir, la, nou rès nout ti brèd é tout, é apré, bin, i rès anou lé zépis, lé zoignon é lay pou fé. Sé bien parske sé rar ke na de brèd a la kuizine, hein. Sé rar ke na de brèd. Ouais. Hein, voilà, hein. Bien. É Karen, ou la ashté se brèd la, la, Saint-Joseph mèm ? Saint-Jo mèm. Saint-Jo mèm, alor, hein ? À Langevin, pou èt pli prési. Ah, dakor, alor, hein. É na poin de sézon de brèd, shé ou ? Bin, shé nou, na toultan. Na toultan, tout lané. Na toultan. Hein ? Na dé périod ousa na in pé moin, mé an zénéral, nou trouv toultan. Ah ouais. Sé pou sa ke nou manz ali tout lé semèn. Voilà, voilà. Donk, lé jan na la gout é ke i manz pa brèd shoushou, é bin, zot i fé konm moin, zot i fé soign azot, é apré konmsa, zot i gingn manzé. Voilà. Voilà. Pa konm moin, la, non ? Ah, bin, moin, ma fine fé soign amoin, 25 an de gout, la, mintnan, mé bon, hein. Brèd shoushou de Frans, non ? Brèd shoushou de Frans, sé bon. Hein ? É Gégé, ou na la gout, ou ? Non, in pé doulèr solman. In ti pé doulèr. Bin, ah, bon. Si ou manz pa, i manz pi. Ah, brèd shoushou, parèy, i fé mont le taux d'acide urique, sa. Ah bon ? Si, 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 sé vré. Ou di donk, ou koné. Bin, voilà. É sa néna dan marmit lot koté osi, sosis. Oui, en plus. Bon, hein, voilà. Donc, oui, mais on n'a qu'une vie, les goûteux s'abstenir ce soir. Voilà. Non, mais mintnan, le médikaman, kan mèm, oud médikaman, i marsh trè bien. Lé mien i marsh shé moin, mé i marsh pa shé tout le monde. Le problème, c'est ça, c'est que oui, malheureusement, mais bon. Le métabolisme n'est pas pareil, donc du coup, Dieu merci, zordi, mi manz in pé brèd, goûté, ékout, goûté, défoi, kan mi imazine la, avèk out pat koshon. Mi tonm aznou atèr, mi lèv la min anlèr, mi di mèrsi Bondié. Ah oui, eh, boukané lanti, ou tonm dovan Bondié. Oui. Alor, ah, li tonm atèr, li di mèrsi. Ah la la, ben oui, ben oui, ben oui, na koi, na koi. Mé bon, Martin, ah, out spésialité, sé koi, ou, an kuizine ? Apar bann kabri laba, bann sabolé, sa la fé kui la, mé sinon. Oui, voilà, san bokal. Eh, amoin, sé koi mon spésialité, moin ? Sé koi mon spésialité, moin ? San bokal. Ah, ou masalé, ou ? Masalé, alor. Oui, ben, malbarèz, hein, malbarèz. Oui, ben, sé sak mi parté dir osi. Ah la la, sa mi parté dir. Voilà. Alor, eh, mé mon Cilaos, mon Cilaos boukané, lé bon ? Oui, lanti Cilaos boukané. Oui, sa mèm. Oui, lé bon. Ah, ben, lé parfé, alor. Trè bon. Voilà. Trè bien, trè bien. Mi tès in pé tout zafèr, moin. Voilà. Ah, moin, la proshèn foi, mi fé la kuizine, la. Et je pense à Cécile Ducap, d'ailleurs. Ouais, un petit coucou à Cécile. Ben oui, ma di ali kom i fé, li di. Mont la bol mon kabri, até mèm bon ti salopri. Te la mèn la kaz tanpi, ti graté ki te la fé in mishui. Té i donn sa rienk zèrb pou avoir de la bone shèr. Mé kom in bon zélevèr, moin lété loin pans o volèr. Té i donn sa rienk zèrb pou avoir de la bone shèr. Mé kom in bon zélevèr, moin lété loin pans o volèr. Te la vol mon kabri, té mèm mon ti salopri. Te la mèn la kaz tanpi, ti graté ki te la fé in mishui. Moin te la vol mon kabri, té mèm mon ti salopri. Te la mèn la kaz tanpi, ti graté ki te la fé. Alor, zot la fré ? I fé fré isi ? Ah, i fé pa fré, i fé bon. I fé pa fré, i fé bon la isi, hein ? Ah, on diré la fré, hein ? Non, mé livèr la arivé la. Hein, donk, sé pou sa ke se soir, i manz brèd avèk sosis. Hein, sosis frit. Sa, sé in pla livèr, sa, non ? Ah, sa lé bon kari mèm, sa. Hein ? Sa mèm lé bon. Sa mèm lé bon. Avèk rougay tomat. Lé bon, alor, OK, bin, alé, alon, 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 fo pi manzé. Alé, fo pi manzé. Fo kontinié. Alé, lévé, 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 lévé. Putain, merde. Putain, pa komansé. Sa fé koi ? Rousi le grin. Sa fé rousi le grin ? Oui. Hein, koman i di, ou ? Rousi. Rousi le grin ? Oui. Hein ? Akoz, koman i di ? Bin, nou pé pa fé rousi, pétèt. Non, ant rousi é rousi. La, kosa ou la mèt la, de sèl, safran, zoignon. Oui. Hein ? Sé sa. É sé tou ? É in ti pé le tin. In ti pé koi ? Le tin. Le tin, le tin. Lay, i mèt pa ? Non. Mèt pa lay ? Mi koné pa si banna la préparé. Hein, dakor. Hein, la préparé, la ? Si, néna, néna, néna. Néna, hein, sé pétèt lay pou fé le brèd, hein. Na zinzanm osi. Non, sa, sé pou le brèd. Sa, sé pou le brèd. Sa, sé in ti pé lay, hein. É sa, bin, in ti pé. Mèt in ti pé lay dedan, la. Pa atann. Ouais, si, si. Non, lé vré ke... Non. Li la pèr luil, la tro luil. Ouais, non, regard, na pa rien. Hein, li la pèr konèt tro luil, la. Ah, bin la, oui. On diré, non ? On diré, hein. Alé, mi fé konfians, Christo. Oh la ! Lé bon, la, sé luil la, té kosa na tro luil. Lé bon, lé parfé. Excusez-moi. Parfé, hein. I fo pa le zoignon i bril, koman i fé ? Zoignon i bril, hein. Non, mé banna, ou la vi koman lé mèg konmsa, sé pou sa. I kuizine pi myé ke sa. Mi manz zanana. I manz zanana. É apré, mi fé in pé de kardio. Ah, dakor, alor. Voilà. Zanana multicolore, i fo. É kréol, mèt touzour in pé luil. Bin oui. In ti papié avan pou alimé. É la, tout de suite, lay, le sèl. Sa va vit, sa. Ah, sa va vit, hein, sa fé a gaz, hein. É avèk, le tin, Claudia mèm. Le tin, le tin, la pankor la, sa amené. Claudia mèm. Voilà, é donk, sa, oubli pa mèt in ti pé dedan, sé safran. Oui. Hein, parske sinon, li lé blèm, li, non ? Li lé blèm. Li lé blèm. Li na pa koulèr. Saint-Gilles, non ? Hein ? Sé pa sa. É voilà, le tin lé arivé. Ou égrèn le tin oubien sinon ou larg antié dedan, ou ? Mi égrèn le tin, mé le tin la. Voilà, ou égrèn le tin. Omoin konmsa, pa bezoin anlèv, Nou apèl sa payas, nou. Ah bon ? Payas. Ah, moin, mi mèt an bouké, moin. Hein ? Julie, ou égrèn, ou ? Ah, moin, mi égrèn, mi mèt an bouké, an fèt. Mèt an bouké ? Je mets un bouquet aussi de thym après. Ah, dakor. Oui. Koh-Lanta, bravo. Bravo. Voilà. É lot koté laba, néna Gégé, antrinn alim do fé. Hein ? Alim do fé, sé ou lo malbar ? Gégé, il a fait le Koh-Lanta ce soir, il a gagné. C'est bien, Gégé, hein. Ou tir in ti pé dési, omoin konmsa i bril pa, hein. Ou mèt pa lésans, hein, sé de luil, hein. Ben, ou mèt de luil dan lo fé, ou alor ? Ah oui. Ah bon. I fo luil moin. É la, out poi la fine fé bouyi. É la, ou sa asézone dedan konmsa, alor ? Konmsa, ben oui. Ben oui, konmsa mèm i fé. Voilà. Voilà. Sa fé pa konmsa. É ou la tout zépis dedan. Oui. Épi ou tourn. Oui. I vien de fèr. Ah, i vien, la. I vien, i komans, la. Ah. Domaz, la pa lodèr, hein. La pa lodèr. Kaméra, ben, la pankor anlèv lodèr. Mé la, sa lodèr de luil, la, sa, moin. Ben, sé sa, sé sa, mé sa, oh. Sa i san pétrol, la. Non. Voilà, la. Kosa i fé la ? Èske sé mèm koulèr ? Mèm koulèr ke sa, zanana sou shemiz la. Prèsk, non ? Sou t-shirt, hein. Lé, ouais, ouais, prèsk. Sé bien sa, hein. Zanana Victoria. Konmsa, hein. Ouais, ouais. Ah, ouais, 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 sé Ou désèr, sa. Saint-Joseph mèm, sa ? Sa, i sort Saint-Joseph. Ah bon ? Nou la pri su la rout. Ah, super. In ti vandèr anbilan. Ah, bon, ben, i paré ke lananas, i èd a dijéré. Sé vré ? I èd a dijéré é, ouais. Ouais. I fé, i anlèv lé sipèrfli. Ah bon ? Sak i paré. Moin la pa éplush zanana, mé bon. Ouais, mé ouais. Mi kroi k'a la fin, tout lo moun i manz sak i fo, non ? Ouais, ouais, ouais. Sé lésansièl. Ou la pou la ti mashine, alor ? Ti mashine, ah ouais. Ouais, ti mashine. Ben, nou abitié konmsa. Ah bon. Papa, avan té vann zanana. An zénéral, li éplush konmsa, mé ma pa ankor la téknik. Mi shèrsh ankor. Bon, alor. Mé si ma va trouvé. Mé la, sa va, nou va trouvé pa loin. Nou va trouv. Mé bon. Talèr. Joël, sé ou sa fé rougay tomat ? Ah non, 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 non. Rougay tomat, mé mont amoin in ti kou. Gard sa, gard sa. Sa fé zoli, sa travay Claudia, sa travay Claudia. É sa Claudia fé sa. Fo tourné, non ? Ouais, ben, la ou tourn, sa fé lézot. Mé tourn pa, mi antrinn fé lé zès, zès, mèm fé lé zès. Non, non, ma la, sa fé sa, parske sa va dir amoin, moin pou marié, marié, donk, bon, pétèt i fo pa tourn mintnan osi, pétèt osi, parske, ouais, zistoman, moin la linprésion, sa i tourn an dernié, an dernié. Oui, parske si ou fé in pé dolo, li, hein. Voilà, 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 voilà. Bon, alor, ok. Koi arivé ? Ben non, il a raison, tout à fait. Atann, rougay tomat, i bèk si lé tar. Anfin, i tourn si lé tar. Voilà, i tourn si lé tar. Voilà. Tout à fait. Pran la kroi dan ton min. Pran la kroi dan ton min. Mèt la kroi dan ton min. Mèt la kroi dan ton min. Pran la kroi dan ton min. Pran la kroi dan ton min. Apré di alélouya. Apré di alélouya. Pran la kroi dan ton min. Pran la kroi dan ton min. Mèt la kroi dan ton min. Mèt la kroi dan ton min. Pran la kroi dan ton min. Pran la kroi dan ton min. Apré mèt ali dan ton kou. Moun la touzour di amoin, in zour èl sra pi la. Ta oir bann trèt dan la fami. Pou larzan va trayi aou. Moun la touzour di amoin, in zour èl sra pi la. Nora bann trèt dan la fami. Pou larzan va trayi aou. Pran la kroi dan ton min. Pran la kroi dan ton min. Mèt la kroi dan ton min. Mèt la kroi dan ton min. Pran la kroi dan ton min. Pran la kroi dan ton min. Non, mé sé vré, ou lavé in zistoir a rakonté. Rakont avèk nou. Ouais, rakont anou. Non, mé vien isi, vien. Eh, mi vien, ouais, mi vien. Eh, Julie, néna in zistoir pou rakont anou, la. Ah ben, rakont. Bin oui. Lontan. Hein. Kan in volèr sa volé. Hein. Li alim in fé. Konmsa. Moin pa volèr, moin, moin. Non, bin, la pa di sa, nou, la. Mé sé ou la alim lo fé, hein ? Si la fimé i mont droit, hein, lo gardien lé pa la. Lo gardien lé pa la. É si la fimé la vien konmsa, lo gardien lé la. Ah bon ? Mi tou lé zan. Anfin, la, moin, mi koné pa. Li di sa, lo bann vié la di amoin avan, in. François, ou la mèt in poêlon dési lo fé. François, sé poukosa sa, lo poêlon la ? Sé pou anpèsh la fimé mont droit. In, omoin konmsa, tout lo moun i koné pa. Mé lo gardien la. Pèrsone i koné pa si gardien la. Dakor, mé an tou ka, lo fé aswar la, la fimé la. Ouais, bonpé de fimé, ouais. Sa, dayèr, nou pé fé bann signo. Pou di bann po rouz, pou di bann po rouz lot koté, konmsa nou lé antrin fé. Donk sa sé frit lo bann sosis ladan, in ? Si i shof. Si i shof, i shof, i fo lès in paké, in. É Noël, sosis antié oubien sosis koupé an morso, konm ou fé ? Bin, normalman, mi fé antié, in, mé apré, ou transh ali. Moin, mi fé antié, mé apré, konm nou lé in ti pé nonbré, nou koup an dé. Non, mé shakinn i gingn, in. Shakinn in sosis, sa di ou ? Si shakinn i gingn in sosis, la. Rougay sosis antié oubien koupé ou ? Non, mé koup, la, konm fé rougay sosis, koup in pé pli fin. Alor, non, mé an plis, Sonji li fé an rondèl. An rondèl. Koup an rondèl, ouais. Shé moin, i fé an morso, mé shé li, i fé an rondèl. Ah bon ? É shé moin, i fé antié. É shé ou, i fé antié ? Antié. Ou koné poukosa ? Parske kan ma fé mon sèrvis militèr la, in, té manz rougay sosis, ébin, rès amoin antié. Parske omoin, konmsa, kan ou sava a la kantine, té sèrv aou la, té kont pa lo nonb de kantité de ti morso, ou done in sosis, dé sosis. Dakor. Voilà. É dopi, mi fé toultan mon rougay sosis antié. Bin, sé in téknik kan mèm. In téknik. Ba oui. Lé pa si mové ke sa, in. Non, bin non, na pa de rézon. Bon, nou, poison, nou koup an dé. Kan ou fé ali an rougay, koman ou transh ali dési, ou transh ali lo sosis, si ou fé antié la, ou transh ali, ou fé an rougay, oui. Non, kan rougay osi. Ah, rougay. Si ou fé antié, par égzanp, ou transh in pé dési konmsa. Ah, dakor. Konmsa, la sos zépis i rant dedan, voilà. Ouais. In bone idé osi, ouais. Si, non, mé ouais, ouais. Konm koi, in. Mé la, konm la, si ou fé frit ali, mé lé myé fé frit antié, mé ou transh parèy. Konmsa, son luil, tousa, i sort. Ouais. Parske na luil dedan kan mèm, é... Piké. Bin, fo pik in pé. Donk, transh ali, kan ou mèt laba, li sort in pé bann luil la dedan, ouais. Mé bon, alor, mé koup an dé. Ok, é bin la, an tou ka, koup an dé, voilà. Si, koup an dé. Konmsa, i fini avèk. Konm lo sosis lé pa tro gro osi, ouais. In a lot. In a lot, nou sa koup ali. Donk la, i fo anlèv, nou sépar. Voilà. Koman i di sa, laksion d'anlèv lé sosis lé zine avèk lé zot, sé désosisé. Sa, Karen, in ? Koup sosis. Alor. Eh, bon, alé, sépar azot, sépar azot, alor. Aktièlman, zot lé dé siamois, la, i fo sépar azot in ti pé, in, voilà, in. Voilà, konmsa, in. Fé sa bien, an plis. Fé sa. A la sosis, sosis, mon noir, sosis fimé, i sort Sin-Jozèf. Lé bon ? É Karen, kosa sa fé la ? Lo brèd. Ah, sa fé lé brèd alor ? Brèd shoushou, oui. Ah, dakor. Lé bon, alor, sa fé brèd dan marmit. Mé zénéralman, i fé dan marmit. Ba, ba. Ah, touzour. Bin, imazine fé brèd dan kastrol. Koi, i pouré, in ? I pouré. I pouré, i pouré, i pouré, in. É la, ou kont de luil avèk out nonb de kuiyèr konmsa alor ? Touzour. Ah bon ? Dakor, la, bon, i manz, zot i manz sin laba, sa, alor, in ? Touzour. Sé vré, an plis, nou fé atansion a sa. Fé atansion ? Ouais. Ah, dakor, alor. Donk, on va dir kat kuiyèr a soup, la. Sa, mé sé dé gran kuiyèr a soup, in ? Ouais, sé dé gran kuiyèr. Ouais, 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 in ? Kat kuiyèr, na sis paké de brèd, donk mi trouv ke lé bien. Ah, dakor, alor. Ouais. É la, ou mèt tout lay avèk out zinzanm, in ? Sa mèm. In ? Dan brèd, i fo zinzanm, sa, in ? Ah, lé méyèr. Sa, lé zoignon osi dedan ? Lé zoignon, apré lé zoignon, alor, in ? Non, mé sé... Ou mèt lé zoignon avan, non ? Oui, avan de mèt lé zoignon. Mé nou, apa ou, ou lé... Oui, avan, non. Toi, tu mets d'abord l'ail et le gingembre. Mi mèt pa de zoignon, moin, dan le brèd. Ou mèt pa de zoignon. Ah, non. Ah, ben, chacun son goût, hein. Chacun son goût, konmsa. Ben, sé pou sa, néna in pé moun i abit dan le sid, lot i abit dan le nor, hein. Ah, nou, nou abit dan lès, parske sé mié. Voilà, oté, la fimé, hein ? Ah, Seigneur. Néna in bagèt laba pou... Alor, si ou fé in kou dedan, fo la vann. É mi gingn pa règ le fé. Lé antrin kramé. Tro for, ya. Mi gingn, mi koné pa fé sa, moin. La, ou rajout tout suit out brèd dedan, hein. Ah oui, tout suit. Donk, ou mèt... Déza, la, ou plèr, mi gingn pa règ le fé. La, li la fini kramé, alor ke dabitid, i fo pa ki kram, marmay, hein. Ouais. I fo pa ki kram, hein. Fo pa kram zot lay, hein. Sé pa konm moin, la, aswar, la, lé dégueulasse. Mais non, c'est le feu, ça. Le feu, aïe, aïe, aïe. Ah oui. Ouais. Julie ! Oui. Vien règ le fé pou li, konmsa le fé i part in ti pé pli vit ke la mizik. Oui, mé mi bès le fé, mé mi fors le fé. Non, li vien bésé, Joanne, la, lé bon. Ah, ben, ou mari, la, li... François, zénéralman, la, ou mèt zoignon dan le brèd ? Zoignon, oui. Mèt zoignon dan le brèd ? Zoignon, oui. Dakor, alor, hein. Moin, mi fé, moin, mèm défoi in ti tomat dedan. Oui, moin osi. Ouais, ouais, ouais. Moin osi, mi mèt in ti tomat. Mi fé pa konm in rougay, mé mi, kan la fini mèt le brèd tout dedan, koup in ti tomat, mèt dedan, i adousi le brèd. É la, Karen, li vien mèt de lay avèk zinzanm épi du sèl, hein ? É du sèl, hein ? É du sèl. É i paré ke i mèt zamé poiv dan lé brèd, lé vré sa ? Non, non, mi mèt zamé, moin. Zamé de poiv dan le brèd, hein ? Non. Lé bon, alor. Mé moin, mèm lay, pa toultan mi mèt. Lay, pa toultan. Pa toultan mi mèt. Hein, zinzanm ? Non. Zinzanm, oui. Zinzanm, mi mèt in pé krazé dedan. Sé bon osi pou la santé. Mé moin, par kont, dan tout mé kari, ou va retrouv de loignon, lay, zinzanm, sé lé zingrédian de baz. É tomat. É kotomili, sé lé zingrédian de baz. Sé lé zingrédian de baz. É mon piman osi krazé, biensir. Voilà. Tout, toultan. Ah, tout, toultan. Mi trouv pa manièr pou kraz ali, moin. Ah oui. Mé bon, é la, i fo tourné, tourné é tourné pou ke, bin, li rann son lo. Épi apré, é, François, ou la vi, regard, nou na dé koulèr de vèr in ti pé dan tout lé nuans la, hein. Sé manifik. Sé manifik, hein. Sa, sé la kiltir yab. Ah bon ? Sé vré, an plis. Hein ? Nou dira le vèr dan tout sé zéta, hein ? Sé vré, sé vré. Dan tout sé zéta, hein ? De tout fason, banna i sort de la yaboli trè profon, hein ? La yaboli. Atann, mi antann atann sa. Tu veux savoir quelque chose ? J'ai mangé des brèdes chouchou que quand j'ai connu Johan. Voilà, ben, parce que chez moi, on faisait pas de brèdes chouchou. Ben, ouais. Ou la u in shans inouï de konèt ali. Oui, oui. Parske sinon, la, ou té manz pa brèd ankor ziska zordi. Ah. Oh, di pa sa. Non, sé pa sa. Ah, sé pa akoz de sa té manz pa brèd chouchou, alor ? Non, ben, ma mère, elle a jamais fait de brèdes chouchou. Dakor. Ok. Out momon té fé la kuizine kan mèm. Oui, mé pa de brèd. Regard télé, la fé pa ont ali, hein. Julie, kosa la arivé ? Kosa ? Ben, biensir ke sa momon té kuizine trè bien. La prèv, zordi, èl i fé dé brèd pou nou, ke nou lé délisié. Non, mé la shanzé mintnan. Zordi, li èm sa. Voilà. Mé rienk le dimansh soir. Sé sa. Voilà, oui, oui. Non, mé sa lé mazik, le dimansh soir, in bouyon brèd. Ah, té, sé, ou fini la semèn, ou prépar aou pou la semèn ki komans an form. Ouais, ouais, ouais. É de lot koté, laba, la pran lé sosis, sa fine mèt dan la marmit. Li pik in ti pé. Non, pa bezoin. Pa bezoin, alor, li na son luil déza, alor. Ouais, lé gra. Li va bien gra. Lé bon, alor. Ou koné ke nou fé atansion avèk luil, tousa la, mi koné, mi koné, alor. É François, banna i kont le nonb de kuiyèr é tou, hein. Ah ouais, d'luil. Ah ouais. Ouais, tout pif. Solman de fé la, in pé fèb, sa, pou... Ben, i fo sézi ali in kou, non ? I fo sézi. Donn ali in kou d'foué, non ? Ben, sa mèm. Alim difé. Il faudrait faire ça. Isi, néna zot ke nou lé a la télé, hein. Pardon, pardon. Il faut faire ça en chanson. Allume le feu. Voilà, exactement. É ankor, ou fé avèk in vann. Eh, ma pa sho, an fèt, moin. Ou lé dan mon shan. Non, moin, mi alim le fé, sé moin ki kontrol le fé. C'est elle qui contrôle le feu. Tout à fait. Moin noir. Ah, bon, alé, bon, alé, bon. Ah oui, kan na le fé. Mé bon, fo trouv in fonksion. N'est-ce pas, François ? Bien sûr. À chacun sa fonction. Exactement. Comme a dit le philosophe. In pé fèb de fé dsou, hein ? Alim in pé. Ouais, alim in pé. La, ou souf dési pou alimé konmsa ? Mi fé konmsa, moin. Fé konmsa. Sé tèl la di, sa mi rapèl pi, té o 5èm sièk, avan Jésus-Christ. Ah, fo soufrir, fo soufrir. Ah oui. La, fo soufrir. Pati, kosa i ariv ? Ben, mi sa zèt sa, mintnan. Ou la fine plis le zananas ? Ah ben, sa i lé, sé fini. Sa i lé, ou la u la korvé dé zananas se soir, hein ? Ah, mé mi èm zananas, alor sé pou sa mi éplush. Ah, é, out morso la, koman i apèl sa ? Vivre ensemble. Vivre ensemble. Bon ti morso, sa, hein ? Merci beaucoup. Ah, d'accord. Un petit morceau pour monsieur qui est là-bas. Gégé ? Gégé. Oh, Vivre ensemble, hein. Et qui a été fait par la musique, c'est Sanji qui est là, hein. Ouais, le jeune homme derrière. Voilà, voilà. Eh, konmsa, li pran son gitar, on fait le morceau, d'accord ? D'accord. C'est bon ? Allez, on y va. Allez, on y va, hein. Mé bon, apré, nou revien. É ti bann la, konmsa, bès in pé le fé sou brèd la, sé bon, hein. Apré, omoin, konmsa, nou na le tan revnir. Manz pa le brèd tro tann kan mèm, hein. Mé bon, ok, ben, nou sava alor, hein. Allez, à tout à l'heure. Vivre ensemble. Ok. Si pou sèrtin nou fé sanblan, si nout kèr pou zot i man, dan zié na solèy é si nou Bondié i fé. Vivre ensemble, protèz nout lamour. Rire ensemble, jour après jour. Vivre pour le meilleur, malgré les bleus au cœur. Ce l'amour si précieux, ce bien cadeau Bondié. Vivre ensemble, protèz nout lamour. Rire ensemble, protèz nout lamour. Rir ansanm, zour apré zour. Viv ansanm. La ou fine fé la mizik laba avèk Pati, ou ariv, ou souf fé mèm alor. Mé anfin, i fo gard marmit. Parske kan la Pati fé la mizik, sosis la, sa pa frit. La pa pèrsone la pa u fé. Non, ditou, la arèt lo fé. La arèt. Ouais, la, lé bon, la. Kisa sa fé frir mon sosis la ? Ah, bah oui, i voi pa. Eh, gard ti fé la. Ou la antann sa ? Koi fé ? Èl la trouv aou in tit. In tit de koi ? Le légendaire souffleur de feu. Ah. Eh, solman, eh, souf pa avèk tout le moun solman. N'est-ce pas ? Ah non, madam lé la pou dir. Mé bon, i avans lo brèd la, alor. Ben. Konm mi rogard Karen, mi voi rienk in touf de shové. Mé moin, mi ador sa koulèr de shové, té. Sa, moin, néna ma shové, ou tourn pa ke shové, ma fiy. Ben. É li, sa doi èt magnifik. Ouais, sa va, mé i dir pa lontan. C'est vrai ? Eh, mais en tout cas, tu as de très beaux cheveux. Mi tien à signaler quand même, mi ador sé mèsh. Non, mais lé vré, mi ador sé koulèr de shové la. Mi èm bien, vréman. Défoi, i resort shé lé shové bouké, défoi moin. Mé la, fransman, lé super zoli. Mi ador. É toush pa tro son shové konmsa, sé marmit, té. Néna in inkonpatibilité, nou, la. Ouais, ouais, c'est vrai. Mais on est entre nous. On est entre nous ce soir. Oui, oui, apré, nou na shové, hein ? Dan marmit, apré, konmsa, koman ou trouv shové la ? Non, sa chevelure ne tombe pas dans la marmite. Elle a mis le produit spécial pour que ça ne tombe pas. Mon cheveu, il est parfait, il reste accroché sur mon corps. Exactement. Voilà. Donk, lé pi bio mintnan, alor, parske néna in produi dedan. Ah, bah, c'est des produits bio, voyons. Oui. Tout est bio. Voilà. Yes. Faut tout leur expliquer. Bon, kan ou la fini parl kapilèr, nou va alé fé la kuizine. N'est-ce pas ? Ou la plante aussi, nous pouvons parler de la plante capillaire. Non, de la plante, le capillaire. Ah, d'accord. Le capillaire pousse bien. Super bien. Ah. Oté la an évolusion, lé, waouh, lé incandescent. Tizane avèk ? Mon capillaire ? Oui. Ah bon, i fé tizane capillaire ? Oui, bien sûr. Non, mé té koné pa. Et c'est quoi la vertu du capillaire, alors ? Dis-moi tout. Ben, moin lé pa sir, mé mi kroi ke sé an rapor avèk la fièv. Ah bon, ben ékout, marmay, konm la périod de la grip i kour, ben nou va fé bouyir in ti bransh kapilèr avèk nout ti fèy sériz, nout ti fèy sitronèl. Lé pa sir, lé pa sir. Alé pa fé bouyir san konèt, hein. Fo bien ézité. Ouais, tout vièy moun lontan té pran kapilèr, ou koné poukoi ? Hein. Èl i di dan la kaz, kan in kapilèr i pous bien. Tout va bien dan la kaz, voilà, le kapilèr i pous bien. Tout lé bien, le kapilèr i pous bien. Ah ouais. Si lé pa bon, i krèv. Sa vé dir néna in problèm dan la kaz. Voilà. D'accord. Pou linstan, Dieu merci, nout kapilèr i pous bien. Nout kapilèr i pous bien ? Ah oui. Ah, d'accord, alors. Sé pré, Jean-Claude, hein ? Sosis lé pré. Mé lès pa brilé, hein. Sé linstan la ? Ouais, fo pa lès tro brilé, pa tro griyé. Parske la, li lété bouyi dopi talèr la, donk nou va pa lès tro lontan la, hein. Bon, inpékab. Donk sa va, alor. Apré, bientôt la pas a tab, hein. Lo vant i komans kriyé. Lo vant i komans kriyé. Zalana i komans kriyé. Ben, mi komans anlèv in bout dsi, hein. Ok, ouais, ouais, konm la, sé Joël, sa tourn sa, non ? Ben, aparaman, oui. Ouais. Si sa fé koupé, mé li vé pa tourné mintnan. Mé la, i rod in moun pou lé tourn rougay tomat, i trouv pa, hein. Joël, sa tourné. Joël, i mèt de luil dan rougay tomat, ou alor ? Ti mèt in ti pé dedan. Mé vré, normal. Bah oui, bah oui. Ah, mé mèt pa de luil, moin, mé sé la promièr foi ke mi voi sa. Ben, nou va gouté, Joël. Alor. Mi koné pa si la sé luil, si pa sé luil. Donk, ladan, la zoignon, la tomat. Oté, ou néna dé zadèp, ou néna dé fan la, koté ou la, sa, dé fan, gard banna, koman i tourn sa bien, kisa manz sa, dé fan, sa, gard sa, piman, de sèl, zoignon, tomat, de luil, in ti pé zinzanm, lavé dedan pétèt, é sé tou, hein. Gard sa, lé bon konmsa la, gard sa, gard sa, gard sa, gard sa. Mi ésplik pa ou. Kisa manz sa ? Zoli, la, mi voi ali la. Zoli. Zoli, hein ? Zoli, trè zoli. Tourné, tourné. Exprime-toi, quoi. Qu'est-ce qui se passe ? Dis-nous tout. Hein ? Pa ariv rien. Non, li lé kontan parske li voi Joël i fé, li lé kontan, li di, ah bon, anfin. Joël i fé pa tro. Eh, mé sé konmsa, Julie, Kanal Austral. Ben oui, bien sûr. C'est le monsieur qui fait, il fait plaisir ce matin. Voilà. Non, il est expert réchauffé. Ah, quand même, hein, ou la sort ali, ou la. D'accord, alors. É li gingn shanté, é li gingn kuiziné. Voilà. D'accord, alors. Ou gingn shanté, ou gingn kuiziné. Ah oui. La kuizine, moin lé trè, trè, trè for. Atansion, sous-estime. Eh, la, ou voi tout de suite, ou konpran, hein. Eh, sous-estime pa moin, hein. La, sé solman rougay tomat. Ah ouais. Eh. An tou ka, mi koné pa koman ou fé, mé kan ou kuizine, ou néna bonpé ti marmay i vien oir ou, hein. Ah oui, parske, ben, la, i trouv lé bon, lo gou, lo gou, lo gou. Lo gou, lo gou. É ma prouv aou, ma mèt in émision kuizine an plas, é lo zour la, sé moin va kuiziné. É atansion, marmay. Ah, lé bon. Lo doi, mi komans lis lo ti doi, i mont dési ofiramézir. Atansion, hein, hein. Non, mé di pa tout suit. Di pa tout suit, alor. Dakor, nou va lès, ou sra la pou voir, hein ? Ah, li sra la pou voir. Révéyé. Mi fé in stèk kabri. Oh là là, Joël. Stèk kabri. Stèk kabri. On démarre les hostilités, là. Alor, sa ou zamé fé sa, Jean-Claude ? Oui, bien sûr. Ouh là là. Pa ankor. Fo mi gout. Mi pans, oui. Bin, si sé Joël i fé, mi manz, oui. Èske ou koné kosa i di kari roz ? Non. Bin, mi di aou tout suit. É la sirpriz sra sa, koko. Ah. Amoin kuizine. Dakor. Proshèn foi, hein. Proshèn foi. Proshèn foi, hein. Ayo, ouais, ouais. Ayo, parske la proshèn foi, i arèt pou rougay tomat la, hein. Oui. Hein, sé la kuizine. Gard sa. Joël, i mank pa rien dan rougay tomat la ? Sèl. Ah bon, dakor. Sans, ah oui, sans. Non, mé la ou retrouv le gran kuizinié. Tout à fait, tout à fait. Le gran. Pi tout d'in kou, ou santi, ou santi ke Di amoin, Joël, ou san pa i mank, mi di sèl. San gardé, hein. San gardé. Non, mé bref, lès, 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 gard sa. Momon i vé éséyé, mé non, zot la poin le feeling. Donn amoin in ti pé de sèl, siouplé. Gard sa. Lasistant lé la. Non. Gard sa, ou la vi ? Non, parske néna in pé i èm pa tro de sèl osi. Ah, oui, donk, tomat sos, sa lé pa tro bon, hein. Oui. Ki vé gouté ? Ah, i fé rolèv le gou le piman, té. Ah. Le sèl i fé rolèv le gou le piman. Bien sûr. Ah. Voilà, voilà, lé bon, alor. La, le dé koman. Bon, bin, san la. Ah, non, non, sé konmsa, le manzé laba, hein. Mé a la fin, la. Bon, alor, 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 parske la, déza, lé marmit. Eh, la, sé kozé, alor. Alé. Non, mé. Lès sa kozé, anou. Lé sho, hein. Atann. In ti pé kan mèm. Ou san touzour du fé. Gard sa, marmay, oté. Gard sa, gard sa, gard sa, gard sa. Ah, gard brèd la, mon noir. Hein, brèd la, la, la. Kosa i di, rougay tomat sosis ? Non, rougay tomat. Sé in gran la fé sa, sé in gran. Sé in gran, mèrsi, mèrsi, mèrsi. Sé in gran la fé rougay tomat. Gard sa. I voi dan la min. I voi tout suit. Li lé in pé inspiré, pétèt, non ? Ah, bien mèm. Li la koné, li lé inspiré. Bien mèm. Bon, alon manzé, alon. Alé, bon apéti, hein. Alon, alon manzé. Sé bon ? Karen, talèr la bien shanté. Oui. Hein ? Mèrsi. Son zié, koman i lé ? La, li la fin, li la. Ah, li la fin. Ma fin, ma fin, mi vé manzé. Mé in ti morso avan. Ankor in dernié ? Oui, in dernié. Ah, é apré, ou donn amoin manzé. Apré, ou donn amoin manzé, ma fiy. Moin la déza bien shanté avan, hein. Avan manzé, la, hein, Lili, sa fé in kou d'rou avan, parske sinon, li la fin. Li, ou la vi, li fé in kou d'rou. Hein ? Faisons un coup de roue. Pa kou d'rou, kou d'rou. Ah, sé pa kou d'rou. Ti la lé, la lé, la la. Ah, dakor. Eh, moin, ma pa di an Ostrali, non, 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 c'est le kuduro d'Amérique latine. Le kuduro d'Amérique latine qui a été reprise à la réunionnaise. Sa mèm. Par Karen et Sandy. Eh, mé nanpèsh, pou dir sa, mé in bon stèk kangourou, lé ékselan osi, hein. Ma zamé gouté la viann de kangourou. Eh, ma fin, la, du kou, i fo nou pas a tab. Alé, paré. In ti morso. É le morso, i apèl ? Séga Kuduro. Séga Kuduro. Roulé, baba. Lé bon, alé, lé parti. Ah, ousa sa i donn ? Mèm sa dans kuduro, moin. Yes. Lé la la, ti la lé la lé la la. Séga lé la, mèt ansanm, mèt la faya, bouj le ba. La mizik i pèt, sa lanbians rényoné, zot lé la pou mèt o fé. Lokazion lé bon, pou nou fé pèt le son. Anvoy ali Jean-Claude sa. Alon, na mèt séga, maloya, na kuduro, la salsa, nou mèt lanbians, la faya tout rényoné, i èm sa. Ke ou lé jenn, ou lé vié, na voy in son konm ti vé. Mé oubli pa nout séga, sé konmsa nou lé la. Ti la lé la lé la la, ti la lé la lé la la. Séga lé la, mèt ansanm, mèt la faya, bouj le ba. Ti la lé la lé la la, ti la lé la lé la la. Séga lé la, mèt la faya. Nou lé la ansanm pou nou tout mèt o fé, pou nou anbiansé. Sa mèm le son, le pèp rényoné. Séga la nou koné. Alon, nou mèt séga, maloya, mizik, atèr la, nou mèt lanbians, la faya. Tout rényoné i èm sa. Ke ou lé jenn, ou lé vié, na voy in son konm ti vé, nou oubli pa, nou séga, sé konmsa nou néna. Ti la lé, la lé la la. Ti la lé, la lé la la. Séga lé la, mèt ansanm, mèt la faya. Ti la lé, la lé la la. Ti la lé, la lé la la. Séga lé la, mèt ansanm, mèt la faya. É baba sa, bouzé. Dan lé o, dan lé ba, séga nou yèm sa. Mélanz koudour osi koté konmsa. Ti pas su la gosh, ti pas su la droit, dovan, dèrièr, ti koté dan la boit. Mont amoin in kou, fé gouté in bout. Sa lé bon, sa lé bon. Dékalé la, fé pété sa, alimé, alimé sa, nou sa. Kar in sèl ji la pou donn le ton, lanbians lé bon, donn ali tonton. Mont amoin in kou, fé gouté in bout. Sa lé bon, sa lé bon. Ti la lé, la lé la la. Ti la lé, la lé la la. Séga lé la, mèt ansanm, mèt la faya, bouj le pa. Ti la lé, la lé la la. Ti la lé, la lé la la. Séga lé la, mèt ansanm, mèt la faya. Ti la lé, la lé la la. Ti la lé, la lé la la. Séga lé la, mèt ansanm, mèt la faya, bouj le pa. Ti la lé, la lé la la. Ti la lé, la lé la la. Séga lé la, mèt la faya. Ti la lé, la lé la la. Ti la lé, la lé la la. Séga lé la, mèt la faya. Julie, bin, fo nou komans manzé alor. Ah oui, la, nou la fin se soir la, hein. É la, sé tout le monde. Hein, José. Ah, poi, ou yèm bien, ou ? Hein ? Poi, ou yèm bien, ou ? Ah, konmsa. Hein. Ouais, in foi, sé, la, moin, mi mèt le pié su la tab la, moin lé kontan, moin. Hein, voilà. Tout sa, tout sa, brèd la ? Eh, la di lé bon pou la santé. Hein, bin, la di, manz pa la viann, manz brèd. Oui, méyèr. Lé méyèr. Oui, tro de viann, pa bon, hein. Hein, ah oui, mé bon, alor. Patty, ça va, hein ? Ah, ça va. Il fait un petit peu froid ici, hein ? Ah, mon nom. Pourtant, je suis du Tévelave, hein, il fait froid au Tévelave, hein. Ah, bah oui, hein. Non, c'est pas qu'il fait froid, il fait frais. Il fait un petit peu frais. Ouais, voilà. L'hiver commence à rentrer. Voilà. Hein, voilà. C'est normal. Voilà, voilà. On prend compte, faut attendre fin avril, début mai pour que l'hiver commence à arriver. Ok, comme là, hein. Ouais. Ah, ce changement climatique. Vu la chaleur, ça va. Vu la chaleur qu'on a eue cette année, oui, je pense que l'hiver sera très, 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 très froid. Ah, d'accord. Mais moi, je préfère l'hiver que l'été. Ah, moi aussi. Ah, ouais, ouais. Ah, moi aussi. Ah, ouais. Moi, l'hiver, c'est qu'on reste trop longtemps dans le lit, l'hiver, si ou la fré, ou kouv aou. Hein, hein. Mé lété, si ou la sho, ou pé pa mèt aou tou nu dan le shemin. Ben, voilà, voilà, voilà. Petit inconvénient de l'hiver, c'est qu'on reste tard dans le lit. Voilà. On peut pas aller travailler, hein, on va aller travailler en retard. Hein ? Voilà. Voilà, voilà. Imagine cette année, la neige, l'avalanche tropicale tout de suite. Paf. Avalanche tropicale. Avalanche de neige, oui. Mais bon, la, sé pa sa, hein. Merci. Sosis frit la, la. Sosis frit de Sonji, sosis frit de, Di pa sa konmsa, té. Sot Saint-Joseph, sosis Saint-Joseph. Mais voilà, hein, François, sosis fumée de Saint-Joseph. Oui, mais parce que, attention, c'est sosis si nou vé èt respèktié, nou doi dir Saint-Jo. Saint-Jo. I di Saint-Jo. I di pa Saint-Joseph. Sosis Saint-Jo. Ben, akoz zot na dé rekour, dé rakoursi konmsa, zot. Ah, mé lé konmsa, laba. Hein, i di, i na rekour. Imagine, i di sosis Saint-Su. Sosis Saint-Zu. Saint-Suzanne. Ah, Zane, i mank Zane, alor. Ouais, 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 Saint-Su. Saint-Su. Ah, ben, bon, du tout, hein. Pas bon, ah, ben voilà. Ah, Saint-André. Mé banna laba, Saint-Jo. Hein ? Saint-Jo. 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 Voilà, hein. D'ailleurs, nou va fé in ti koukou à notre camarade Stéphane de Saint-Jo. Voilà. D'abitid, i fé pa de koukou, mé la, li fé toujour la Maison du Maloya, mèm si li lé in pé annuiyé pou fé, mé parske la pa tro de moiyin. Ouais. Mé lanvi lé la. D'accord, alors, bon. Eh ben, sé azot alor. Allez. Ben, allez, lé parti alor. À table. Allez, à table. Ou lé tré vré, hein ? Ah, j'adore ça. Hein, ouais, di amoin konmsa, ou yèm sa. Hein, kan i fé dé ti zémision, ou la pran dé gro kari konmsa dedan, voilà. Ou yèm sa, hein ? J'adore, ouais. Hein, ouais, ouais. Aujourd'hui, nou lé pa in dimansh soir, hein, mais c'est un vendredi, c'est bien. Très bien. C'est bien quand même. C'est très bien. Voilà, oui. Hein. Bon, il change un peu. Oui. Hein, par kont, aou, poi, ou lé pa tro, tro, tro sa avèk sa, parske aou, poi, pa manz tro, hein. Mais mi manz plis brèd. Ou manz plis brèd ke poi, hein, poi, poi in ti pla sos. Voilà. Bon, mé la, sa va, alor, bon apéti, alor, hein. Ok, merci. Ben, sa va, in ti kou, bon Martin laba. Oté, Martin, sa in pé rougay tomat, sa. Ah. Non, lé bon, lodèr, lodèr, sa, la boush, sa, sa, hein ? Ah oui, ah, Joël la fé, alor. Ah, Joël la fé sa, hein. Ah, Joël la fé sa. Mi dout pa ke lé bon. Ah. Mé pou in foi, sa, mi lé kontan d'èt la. Parske toultan, kan mi vien, moin, mi fé la kuizine. Pou in foi, zordi, mi vien la, aspèrki, voilà. Voilà. Donk, mi vien, mi manz, voilà. Ouais. Mi fé plézir. É ma santé osi. Moin, ben, sé pas in bon moman kan mèm, hein. Ah oui, sé inportan. Ouais. Avan de kontinié manzé, poz out zasièt laba, mont in ti kou su la sèn. Alé shant in ti kou in morso. Lo morso i apèl Mon ti... Na in ti maloya. Maloya. In ti maloya, lé bon ? In ti maloya, ouais. In ti ékstré solman, la, apré nou rovien apré, lé bon ? Voilà, inpékab. Ok, alor, hein ? Alé, lé parti. Koté la kaz tifi la, koulèr kay antann fé pou zanou. Na, na, na. Na in ti maloya. Koté la kaz tifi la, koulèr kay antann fé pou zanou. Na, na, na. Kan moin la rant la kaz, bann marmay la antrinn zoué maloya. Lavé roulé, lavé kayanm, pou fé pou zanou. Lontan té poin tousa, koméla tout la sanzé. Maloya, tradision kréol ki san nout péi. Ah non, na in ti maloya. Koté la kaz tifi la, koulèr kay antann fé pou zanou. Na, na, na. Na in ti maloya. Koté la kaz tifi la. Koté mon noir, excelente. Excellent. Pourquoi ça ? Ouais. I rapèl amoin dimansh soir a la mézon. Exactement, presque. Ah, bon, dakor. Mé sof nou lé a dé, par kont, hein. Ferme les yeux seulement, apré, imagine, hein. Mé sof ke lo ti pé dézord, tu vois. Parske la ousa zot i lé, la, pa tro dézord lo soir, hein. Zot i vien dimansh soir, hein. Non, inpékab. Inpékab. Mé fo dir sa, mé i pas trè bien, hein. Bon ti kari, toultan kari, kari, kari. Ouais, sé vré. In ti pé de légim, sosis, lo poi. Ok, tomat. Alor. Bon, ben, sa, tu, koman i fé, tu, bann zartis la, pou kontakt aou, pou ni fé in ti pé d'anrozistroman shé ou, hein, pou pas in ti kou la-o, Saint-Joseph, pa Saint-Paul, hein. Non, pa Saint-Paul, Saint-Joseph, nou va in ti kou. Lé vré, ben, sé vré ke si ou vé solisit mes prestations, hein, mes enregistrements, un seul numéro, 06 92 27 93 59, ou sinon, sur Facebook, je tape Studio Sonji, tu vas trouver ma page. É ou sinon, si kontak Kanal Austral, hein, osi, zot na tout sak i fo. É ben, mèrsi Jean-Claude d'avoir accueilli anou, hein. Ok, ben, mèrsi azot, hein. C'était un grand plaisir. Merci beaucoup, hein. Néna inn laba, la, merci beaucoup. Mé koz pa tro sa, hein. En tout cas, merci bien ce soir d'être venu. Merci Patty, Gégé. Merci beaucoup de nous avoir accueillis. Hein, on avait aussi des amis de l'autre côté, là-bas, hein. Ti momon la pa fin ? Non. Eh ben, François, de l'autre côté, t'as mèt in tab osi de l'autre côté, avec Martin, avec Guy Noël, avec Claudia, avec Madame Lamonge. Madame Lamonge, oui, hein, mi pé dir Madame Lamonge ? Mi pé dir. Hein, mi pé dir, hein. Mi pé dir. Non, mé mi pé dir, hein. Joël, lé bon, mé lo koté. Lé bon, alor. Ok, alor, lé marmay. Épi apré, nou lavé Coco. Épi apré, nou lavé atèr la, su la tab, Julie. Bisous. Bon appétit, avec plaisir. Dans une nouvelle émission. Bien sûr. Hein ? Plaisir créole toujours, hein ? Toujours. C'est quoi un plaisir, c'est un créole ? De manger un petit plat comme ça, avec un petit peu de brèd, un petit piment bien fort. Bien frit, un piment bien fort, hein ? Un petit brèd. É sa, sé piman Joël Lamonge, sa ? É lé bon, son piman, té. Joël, lé bon, ton piman. Joël, piman dan la kaz isi. Bravo, Joël. Bravo, bravo. Et bravo pour tout le monde. Et nous, on se retrouve la semaine prochaine dans une nouvelle émission Parole d'artiste. Et ousa, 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 ousa ? Sur Kanal Austral, bien entendu. Voilà. Hein ? La, moin oblizé fé la késtion é la répons. Mé lé normal konmsa. Nou la di Parole d'artiste, émission de cuisine. Non, plaisir créole. N'est-ce pas ? Attention. Ouais, ouais, ouais. Et ce soir, c'était aussi l'occasion de faire l'émission Parole d'artiste. C'est pour ça que moi, la compris. Voilà. Hein, mais mon trompage n'était pas mauvais, hein. Non, ce n'était pas une mauvaise tromperie, qu'on va dire. Voilà, voilà, voilà. Et nous retrouvons la semaine prochaine. À bientôt. C'est bon. Allez, à bientôt. Mé bon, mé atansion, mi rokil pi, moin la. Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.